Саскы кюнчагылын батты Хаджикускегі кыхыны атары үті үгес. Джикускі корыт Гагаринске округын олықтоқ тұрам, ырылақ, тойықтақ, үнкеулақ, көрнарыргыстақ, кірі кыхыны атардылар. Сандал сағы көрсер бірағынек, әлбәқ соғычы түгенлерден толыру болла, Джикускай аэропорды көхтөқті кіттан лайнер авиамеделінек кулып оғылырғар ұтылы бұт сонын көрекқа бейін тайыншылақ сертификаты сүрін біреге тұрорда. Кивирерден олар бәләре лидерінің көмей бұд Улухан бойының маркалық самолеты Якутия авиакомпания маркатын сыйғыраннар үрін көліктен көліп бүттері Улухан тұқы депірмеш айтын. Оның атын бұл олар көрсетіғаны ендігілері сетейіне бағарымы да тем болу ағаяқ ғыян ратио барынлар Россия көріқті етер барын екес болан көліп бүттері. Оның атын бір үшігі манна кеге қайыраден бұл кығынатары бірағаннегар бейге ресторанмыт, лайнер ресторанмыт келен манна балық менен ұханы бәліқті әті ұлықты ұқтырға, оқырғы ұлықты ұқтырға.